Орто Халыма оройуонун Ойуһардаах бөһүөлэгин олохтоохторугар киин библиотека үлэһиттэрэ ток-шоу тэрийдилэр. Манна икки хамаанда көхтөөх кыттыыны ылла. Литература сыла саҕаланыаҕыттан киин библиотека үлэһиттэрэ былааннаахтык үлэлииллэр. Тематическай биэчэрдэр, күрэхтэр тиһигин быспакка бараллар. Литература сылынан быйыл бу Хатыҥнаах бөһүөлэгэр Юный книголюб диэн конкурс буолан ааста. Хоһооннорго. Өссө бу маайга элбэх мероприятие буолаары турар. Биир улахан мероприятиебытынан бу ыам ыйын хүрбэ алтыс күнүгэр Библия ночь Халымалууһугар ыытаары сылдьабыт. Ойуһардаах учууталлара итиэннэ баспытааталлара түөрт түһүмэхтээх ток-шоуга билилэрин тургуттулар. Ол курдук киин библиотека үлэһиттэрэ миэстэтигэр тиийэн бэртээхэй күрэҕи быйыл аан бастаан тэрийдилэр. Олус интэриэһинэйдик, көхтөөхтүк ааста дии саныыбын. Вопростара олус интэриэһинэй. Киһи бэйэбит билиибитин даҕаны холобура бөрүкээнни бүтүөххэ. Күрэх саха суруйааччыларын итиэннэ кинилэр айымньыларын тула барда. Онуоха учууталлар хамаандалара үгүс сөптөөх хоруйу биэрэн кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон библиотекалар мантан да салгыы тэрээһиннэрэ үгүс. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.